Ndizi TV Ubwansu Gusii. Tariki na 29 cy'umutinyi 11 cy'umwaka w'ekiribubere 2023 Ensa na Eyemo yabona maragobe getaseni n'ekya Ndizi TV asinero birebo ikirano kweneke binango koletrande amangana maya asinchira iyo ikirano nabakwenda gutobwati astinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital nabiga sensemo ya YouTube wetra Ndizi TV News asensemo ya website nabagatunya wetra www.ndizitv.net ireterane Fridah Kerubo na stinsemo chibyarkalio ni otokubatanere Joshua Auta liokwaneke bina chibichane liogire wekera sole asinchira ya bene na Petrah Mokeira kondo mwanchi umurigeria teatranyora mangana yo asinchira yoko ya chuta. Liberali yabeirake isomwana umiziru na mwananchi asoko kagerunga nsachinde asoko ngusana na babire babwate no mwanoe na umusacha yo mogo utia makweli magagayogo saga no anabanyakenyero asoko kagero goito mwanoe. As Nyaribarians, we are here condemning what the other guys did, and we are supporting our deputy governor because we understand the challenges is undergoing. Igati y'abanyaribari koko bokomo konyibu mugavana we county ya Kisii asegetambukero gyo kumera na baraiba UDA. Wananchi wanasumbuka hapa, hakuna resolution hata moja inasema maisha ipungue. Mugavana we county ya Nyamira Nyaribo kugania serikali kumulikirengana yogokonga kubugima. Mwanchi umurigereria ngo kwaligani bene elinde tobeto kugusonsolera korwa ase ebinyoro Amayia yebire bigani gotogo chaka noroboti rugwechanya ase ngo kumenya buna abamenyi korwa ase kenyoro ya getwanyansi nigo bale na mayanda manene magegayo musacha we miaka ya igatwa gotoka nyomba kabwate chingoma kurende abanyakenyora abo nigo baba gutwara oborobonge asibaba bagoita ise aselieta Christopher Onyango oyokageire goita omwanoye kurende nigo banekemna nigo kungusana na kwabere go kwenekirwa gati yababerabo asechibesa cyabete kigosira kishiringi kiribu 35 kurende Christopher nigo abagagoikirwa asenyegitari chingake agendete konyora obogwenya abanyakenyero nigo baba gosemigwa gutaimukia egetambukero asamago kabo nabo igokoriya cinjira cyugusonsora amangana murikicho daipona sanya no robot yoro siririe mumuromoke we miaka 30 asinge gwetera cinjira cyubo tutukanwake singe ncho mubero ya igoto kore nyomba osarekire nande no bwate chingoma chire chine nake wao amewawa kwa sababu amepigwa kichwa, atolewa nyama kubwa, akadungwa kisu kwa shingo na kama akakatwa kutoka nyuma ya shingo. Nege korakerera omusacho yomo oyure isenya gusirago utia makweli magayo gusaganwa n'abanyakenyero asogokagerwa oikerania egekorikyo. Liberali yabeirake isomwana umiziru na mwananchi asogokagerunga nsachinde asoko ngusana na babire babwate no mwanoe na ukwaretete makweri aya. Umusacho yaselieta Christopher Onyango ngagotebekana gutware ngusana no mwanoye Kennedy Onyango kubwatikana n'ekibesa
ase kyo getari egekore getang'ani gyo kubwatanigwa ase okugania goita eamate yaye entang'ara sate na kemo gyo kantebetinga mumuro na aborete kamobori korurireri agantebinga karibu wiki emo mumuro tinanya komoro kangaro ga koina barenge na wasiwasi njenga kora kitina kora kende kamotebia ebono genda polisi kwa ripoti agantebinga polisi no ntaketa kogenda kamotebia kenda bano lero ripoti kunyo mumuro ikaborete. Na kuwawa kwake wanasema ya kwamba walikuwa wamekosana na dadi. Baba yake anasema kuna pesa zake zilipotea like 38,000 shillings. So hizo pesa ndio zikasema, watu wanasema baba yake alikuwa anasema hata muacha. Inamaanisha ni kama hiyo pesa nimefanya huyo kijana akakufa. Onyango tali alitangani akolire kisa muneke. Na ageta mumuro minto kogoro ngakigeta kurumaya kabu. Ekena na watu amocha chabitati lakini rendo moisa akagenda akora agateba ta koirorera mangana ngamunai. Omukonyi bw'omugambi bwe sublocation ya Mwamanwa nigaganirie abantu kurigie nchera yokugayana engaki emechando engabuneywe towikanye chinkoro tobeke chinkoro chito inse kero muchando obeire twarigie nchera togokwanirana eye kunyara kugayana obube bori bwabeire irinderio twiranirana ko babanta bamwe bube mbanya ko mochasi chi family kurende tokei chinkoro singinchoke tumiti chinkoro igore tugosira tobosari borobane nemo chingaki echo ni gamanto baborigwe gotaimukia egetambokero asama okabo wachika kwane gusosaba kwane guchiase mwananchi kere bikoro byengabune byabeire ntobwende tikobogorie sheria samo bokaito lia singencho na hana wakanyora ngobori warurese uyo twakagerete bwiranira sore as individual ase ogokoleta chingo maso uyo twakageire hatua yenu isiwe mrefu, wacha serikali ifanye kazi yake. Omubiro nyagusira ni goirwa senkendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital na goigo no ibo mugako yotigerwa ne chingoma koirwa senyagitari yejwe ase bono obotuki bwachakire to involve the crime of scene officers erinde ryo bachaka obotuki bwabo tumanyenga naki gosira ku mwana yo kwarengi Inko ripoteria egetaseni kia Ndizi TV kurwa sekenyoro kia getua nyansi kegotoka sublocation ya Mwamanwa eyogotoka ward ya Nyatieko imeye bunge ya Kitutu Chache South eletariane dipon asanya Batigana nayo mwanchi umuliye na gusika mutu asorobotironde nigongo kumanya bina maiga yo mokonyi bo mugavana wa county ya Kisii Dr. Robert Munda kuimukiga tambukiro na bigo kumirana na barayikurwa sekiama gya UDM nigo egati y'abanyalibali babere bagweso kya bene na bigo komochia egetambukiro kyo kulenda sensemende nigo litkolia lero egati y'abanyalibali bamwa okoboko asegetambukiro kyo abeire gakuimukia na igokogania amaskani gotoka gati ya barayi nigo baganire serikali ya county ya Kisii komwachinga kichinyororo asogokora emirimo yaye muri kicho Mildred Momanyi na bakagotalia chinsemecho na gotwariganiria oroboti rukobwatia Okungusana na nigo kogendrete kwene kigwa imei county ya Kisii anene mono kurwa ase gati y'abanyalibali abo bono barorekane kubagana ase ngana yo mokonyi bwo mugavana Dr. Robert Munda chingaki aumerana na gati y'abarayi kurwa ase kyama kya UDA amone gati y'abarayi bakororekana gutabwatirana no mugavana we county ya Kisii kurwa ase kyama kya Azimio ase ngaya elite kulia Jumamosi Ensemo y'abanyalibali nigo bamumerana nimeyo mubogani oyomo imeye county ya Kisii asoko mocha egati y'abanyalibali bali bakomocha omukonyi bombo governor ase baganire amaskani kwene kigwa egati y'abarayi bonsi. As Nyaribarians, we are here condemning